इम्पैक्ट न्यूज़ बु मियेंग ताबिरिबा पुनमपु इम्पैक्ट न्यूज़ न पुथोकचबा था अमदा अनी सुबा इराय अमसुंग मरी सुबा इरायदा सुंगसोय सोयदन पुथोकचरिबा वायल वातेम की माइकेदगी सानौजम श्यामचरना येंबिरिबा पुनमपु तरामना ओक्चरी था अमगे अनी सुबा इराय अमसुंग मरी सुबा इरायदा अखोइना अखोइगी चतना लोनचतसिंग अममम पुथोकचदुना नैनेरखिबसिंगी मथा तारपोइना ngasisu अखोइगी चतना लोनचत अमा पुथोकचरी अखोइना ngasi खनजरगदुरिबा टॉपिक असिदी हौजिक हौजिक मियामना कैथेन काबदा दुकाल चंगबदा GST लापदगी ममल हेंगतले खरा हाय GST लापदगी याम नुंगाइरे खरा हाय करीबुनो GST हाइबसिगी मरमदा खन नैने जगदुरी असहांगबा लॉन्ग फॉर्म द गुड्स एंड सर्विसेस टैक्स एक्ट 2017 गुड्स एंड सर्विसेस टैक्स एक्ट लिसिंगनी तरातरे असिबु करीनो हाइदुना नैननबगिदमक्ता अखोइगी स्टूडियोदा लेंजनदुना लेबिरिबा अगी मरुप अहानबा केस NG ज्योतिंद्र एडवोकेट हौजौज मणिपुर हाई कोर्ट ता प्रैक्टिस तौदुना लेबिरिबा अगी मरुपना What is GST हाइबसिन नैनबिगनी लोइनना अगी अनिसुबा गेस अगी मांगदा लेंजनदुना लेबिरे अहाना हाइजेरुबदा हराव याबिरपैदमक्ता अनिसुबा गेस पुसु तरामना ओक्चरी लोइनना GST असिना अखोइगी लैफाक असिदा करंबा फिबमदा लैरी करी तौरी अमसुं करीबु कनादा कानहली अमसुं ओइजहली हाइबगी मरमदा नैनबिगीदमक्ता अखोइना हाइजेरुबदा हराव याबिरैबा गेस पुसु तरामना ओक्चरी हौजिक GST इन शॉर्ट फॉर्म GST लैत्रिगी ममांगदा यामना लीरबा मतम लिसिंग अमका चमापल हुमुद्रागा निथोइदा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट लेरमी अरैबगा अयोनबगी मरक्ता करी करी चथरमबगी हाइबा आइन लेरमी अदुगी मथंगदा द इंडियन एक्ट 1872 हाइबा मुक लाई अदुगी मथंगदा द सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 पोचै सिंगसि करमना योनगदगे हाइबगी आइन अमसु लेरमी पुमनमक सिंगसि मतंगी इरोइनना सुम सुम चानरक्तबदगी हौजिकति GST गुड्स एंड सर्विसेस टैक्स एक्ट हाइबसि लाखिबनी गुड्स हाइबसि कदाइदा करीबु हाइना खंगरमबगे हाइबदा एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट सिंगबु ममांगैदि गुड्स हाइरगा खंगरम अदुबु मतंगी अहोंग लापदगी दिंगसिदि गुड्स हाइबसि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट पुसु गुड्स हाइदना चिंगजले मरम मसिना इंडस्ट्रियल चौखलपा पोथोक याम पुथोरपा मसिबु प्रजासिंगदा बेनिफिशियरी सिंगदा करमना यौरपा करमना फंगनबा हाइबगी मतंगसि गुड्स पोचै सिंगदगी लौबदा नतना सर्विसेस सिंगसिकी सुटेक लौबम थोई हाइबगी मतंगदा नैननबगी दमक्ता मसिगी बैकग्राउंड हिस्ट्री एम एंड ऑब्जेक्ट एंड द साइलेंट फीचर खर ताकपीनबगी दमक्ता आई अहानबा गेस NG ज्योतिन एडवोकेट पु What is GST Act? अमुत ताकपिसी असिगे सुमलबा कननिना बस सौदा हंबैदमक्ता असिगे सिम्बिरबा इम्पैक्ट पु आइना थागतपा हम फंक्चो लोइनना हिंबिरबा ख्वाइ पुनमकपसु इकाखनु उच्चरी GST मयामना ख्वाइ पुनमना खनरबा गुड्स एंड सर्विस टैक्स हायनि इसेंग संगबदी टैक्स मखलसे खोइगी GST सिनेनिटिक ममांग खता नुंगानेगम ताई संपना करमतंग थमजगे टैक्स खोइगी इंडिया दा चनरिबसी डायरेक्ट टैक्स हाइबमा इनडायरेक्ट टैक्स हाइबमा मरुइना डायरेक्ट टैक्स हारगा अखोइना खंगरिबसी करिनो हाइबा मतमदा कनागुम्बा इंडिविजुअल पर्सन अमना अइगी सागी बाय वे ऑफ तोलपतगी ओबे आइना सुजरिबा थबक्तगी नत्रगा आइना तालिबा आइगी बिजनेस तगी करिगुम्बा दगी आइगोंडा डायरेक्टली लाइबा इनकम दु मधु करिगुम्बा आइना सही से खुद मोना इनकम टैक्स की मतुगिना सही हुमपुगी मखादा लेबा तारगदी लिसिंगनी गा सॉरी 2 लाख.50 सी मस्तगी हेरमा तारगदी आई इनकम टैक्स सिगदबने हाबसी मसी लोना पीबा पोनी अदुना करिगुम्बा आइना सही मदा रुपा 2.5 से हेंगी तारगदी डायरेक्टली मदोइन गवर्नमेंट दा टैक्स सिगनी मसिबु डायरेक्ट टैक्स सिस्टम कवे अदुगा इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम हाइबा पोसिना मसि अखोइगी GST सिना संगकदोइ पोसिनी GST हाइबसि लेटिंग ममांगदा अखोइना तोआन तोआन बा इनडायरेक्ट टैक्स सि लौननबगी मेथोडोलॉजी लो मयाम थमी मरुइना से आईसी कस्टमर ने करम कस्टमर करिगुम्बा टूथपेस्ट अमा सिजननबगी आइना करिगुम्बा टूथपेस्ट अमा सिजनगे आइना दुकानदगी लैबा मतमदा आइना दुकानदगी आइना टूथपेस्ट लैबा मतमदा मदुदा आइना गवर्नमेंट टैक्स खरा थीरी हारिबा पोतुगी ममलुद मसिदा यावरिबा टैक्स बुना इनडायरेक्ट टैक्स कवे
अदुना लेरमीबा इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम सी तोंगान तोंगान अखोगी लेरिबा लोगी मटुंगिना से एक्साइज ड्यूटी वैल्यूएबल एडेड टैक्स अदगी सेल टैक्स देन परचेज होगी टैक्स अदगी लग्जरी टैक्स तोंगान तोंगान सुगुंबा मखन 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 की टैक्स मयाम अमा लेरमसे मसिदगी पुमसुप सुपसे लेहरगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स है पोसिनी लाइव पोसे मरुइना गुड्स एंड सर्विस टैक्स है पोसी मरुइना आइना थमजनिंगबसी यस मसी मागी कनोसी एक्सी अखोनी हान हानबदा आइना मसी कमाइन ओरपनो थमजगे गुड एंड सर्विस टैक्स है बसी अखोइना तसेन हारगदी अखोइगी लेखिद्रबा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर बिरंबा श्री अटल बिहारी वाजपेयी की महाकी ड्रीम ने हाइबताई मरमदी इन द ईयर 2000 जीएसटी सी मसी लो इन पुथुना बिदम तमाना कमिटी मा सेम हारगा मसी की लो सी करम मॉडल कमाय तोगना अमुतंग दी फॉर वन नेशन वन टैक्स वन मार्केट हाइब ड्रीम सी लोइना मसी की लो सी सेम नबगी होना पुदना जर्नी सी 17 इयर्स जर्नी सी सला मतुंग दा 2017 दा एखोइगी पार्लियामेंट 29 मार्च 2017 दा हारिबा कनो सी बिल सी पास तौरे हरगा इंडिया की होइना मसागी इंडिया प्रेसिडेंट की एसेलर कंदा 1 जुलाई 2017 से दा एखोइगी जीएसटी सी सन बरकपनी जीएसटी इज द कंपोनेंट अहुम यावरी कंपोनेंट दे कोन लागसे के अदमाय तो मागी कंपोनेंट की पारा मोनी सेट खुदी मत मागी मागी जीएसटी सन बनिना इंडिया की पार्लियामेंट हेक पास ऑफ मतुं दगेदी मणिपुर दसु स्पेशल सेशन में कौरेगा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली दा 2017 की एखोइगी जून की तारीख मंगादा मणिपुर की असेंबली दा हारिबा बिल से वॉइस वोट पास होरेगा मणिपुर गुड्स एंड सर्विस टैक्स एक्ट 2017 हाइदना अखोइगी चनरीबा मुजिक लेरिबा एक असी अखोइगी 14 जून 2017 दगी अखोइ मणिपुर चनबा हावे अदु लेरिबा सिस्टम सिदा कमाय दउदना अखोइगी जीएसटी से लापदगी हेना पब्लिक ता नुंगाइनबनी करिगिदमक्ता वन टैक्स हारिबनो करिगिदमक्ता ngसागी वन मार्केट हारिबनो हबदुगी संपन्न थमजगे बिफोर जीएसटी अखोइना जीएसटी सी लाक्टिगी ममांगदा इन चारम खक आइसुम स्टडी तौरपदन पुथोकसबनी सपोज अखोइ ngasi dedu deda अखोइ मी मना दका ओरिसि सपोज फॉर एग्जांपल चॉकलेट असी अखोइ पुसेलसी चॉकलेट मा शानना बगिदमक्ता करि दका रोगे मतमदा शुगर मिल्क एक्सेट्रा सिंपल चॉकलेट मा सामतमदा कयिंबो रो मटेरियल खर दका होय हाइबो रो मटेरियल सी मैन्युफैक्चर तौदोइबा मैन्युफैक्चरिंग कैनोसिना मागी मार्केट की लेरुरनी लेरप मतमदा हाइरिबा ngसागी रो मटेरियल सी लेरप मतमदा वन शुगर मिल्क दका लेरिबा सिंदु हे पुजंगी मतमददी ngसागी चॉकलेट हाइबो पोत ओले चॉकलेट हाइबो पोत ओले मतुंग देगिदी ngसागी लेरमीबा मागी कोसे मागी स्टेटस हम लाकपा हुरे सपोज फॉर एग्जांपल लुपा चाम हारसे चाम सिगी मतमदगी फगी कैनोसि मतुंगिना लेट अस प्रिज्यूम दैट टैक्स 10% 10% होइतागदी मागी मैन्युफैक्चरिंग लेवल दा मैन्युफैक्चर की लेवल सिदा कया वरे लुपा चाम का तरा वरे चाम का तरा से तोरगदी कैदौ तारे चाम तरा सिनदी हेक्ता चॉकलेट से डायरेक्टली अब नो अदो वदी हाइ से पैकिंग तो बता का वरे देन लेवलिंग तो बता का वरे दे हाइबदी चॉकलेट से करी ममिंग थोनी कर मयाम ने पावना मौंदा पैकिंग तो ने अदो की पैकिंग तो तोरक मतमदा अनदर पशा खर संगी करब पशा लुपा सपोज 40 अदो वदी ngसागी 110 द लेरमीबा इंक्लूडिंग टैक्स कंज मैन्युफैक्चर बुथोरागा अदो की पोतु 150 ओवरे प्लस 40 तो तोरागा अदो की 150 सिगी अनदर टैक्स 10% दी लुपा 15 मंगला अदो वदी क्या थागरे 165 थागरे 165 तार मतुंग देदी कैदौरे ngसागी हारिबा पोतु अमुक एडवर्टाइजमेंट की करिंगो चॉकलेट अफबनी सिनी सिनी हाउबनी हारि नबगी और मागी होलसेलर दुना मु रिटेलर द पिरक पदा रिटेलर की मागी करिंगो इनकम कनोसी लेने बिदमक्ता अनदर अमुक कोसमो होगी 50 रुपीस लाए अदोदी 50 रुपीस दु लाक्ता गदी ngसागी पोटु ममन करि वगरे 215 योक्तोकरे 215 सिगी टैक्स के यावरे पुन्ना ngसागी अनदर 21 रुपीस 50 पैसे नपे अदरो वैदि पुन्ना पोसी ममन क्या होथोकरे लुपा ngसागी सनीगा खोइदी 36.50 होथोकरे सिगी मतम सिदा लौरमीबा टैक्स टू टैक्स नि होजिक जीएसटी लापै कैदौरे ngसागी चॉकलेट लुपा सेम कनोनी रो मटेरियल लेरुरे सारे लुपा चाम पिरे वंस लुपा चाम पिरे पोसे मागी कनो द टैक्स किलो लुपा चाम तरा पिरे चाम तरा लेग्रे देन हारिबा ngसागी अमुक मागी वेरिंग हाउसिंग ngसागी मागी लेबलिंग तौनबा पैकिंग तौनबा थारोक मतमदा मागी 40 दो खक्की मुक टैक्स पिखरनी अदोदी 40 की टैक्स क्यानो 40 की लुपा मरी टैक्स लेजगरे देन अनदर अमुक ngसागी हारिबा एडवर्टाइजमेंट की नत्रगना मागी रिटेलर की थादनबगी अनदर 50 दुम हापसम बिग्रनी अदोदी पुन्ना क्या सुरे 90 50 दुगी टैक्स क्यानो लुपा मंगा अदोबदी पुन्ना अखोगी संगी से टैक्स दा ओनली 19 जीएसटी ना मॉनिटरिंग तौर से कहीं हाइबू मागी जीएसटी की सेटअप सी लेहल मतुंदा पब्लिक सिंगदा कंज्यूमर सिंगदा डायरेक्टली लेरिबा टैक्स से वन टैक्स सिस्टम टैक्स नतबा टैक्सी सिंगल टैक्स सिस्टम हम लेहल कांदा डायरेक्टली ngसागी पब्लिक ता
hana mamangi all method ta tongan ba text to text le mi ba mayam se masi sat si mangal era ganda single kano da la ganda haiba hena beneficiary singda then means consumers in the wana bi damta adumba packet pa system amani aduna it shows that GST have a posi live posi keno bo kana tongan ba multi stage da tongan ba loram ba tax mayam do madu thana na bi damta puthorok pa potuni have a potuni aina hama mata da sai gi GST gi damta mayam phamda aina thamjani ngipsi maruina aina ngasai mamang da panjakhi ba GST si lerap matam da GST si gi samak matam da parliament samak matam da my component ahum thona khaidoi first component da central GST have ma second component da state GST have ma ahum subada integrated GST hari basing si kadai kadai sa kadoi bro central GST state GST integrated GST have matam da intra state masagi khoi gi kano si posi yon ba ma intra state kai no state amana magi state gi manung da mangwa gi puthok jari ba product ama kudumana ba khoi gi se khoi singari si singsi khoi kg da lupa champire se khoi manipur manung da yon jana bo itara gadi hari ba mangwa gi la iba tax se kadai di sakada ga da 50% ama asagi state ki GST account sangani another remaining 50% amana central gi GST kano da sangrani amai tawduna ngasagi amuk integrated GST sina kaino habi matamda ina mu mayam kitang ngana thamjamda integrated GST sina karigum bahai riba singsina akuna suppose kano da se Maharashtra tha batare akoi gi example ne se adudi Maharashtra tha tagadi ngasagi GST si 50% to state 50% to da ngasagi koi gi central habido madugi potu ge setup tu tokre tasengbadi magi internet lejari ba foreign 50% is the pigadwini adu hojik directly se gi post ka jawra mangondagi atopa inter state kano kawi transaction kawi inter state transaction se lakpa matam dadi masai gi saliba mahaki laiba tax ya directly ekoi center gi account da hes sangrani aduga hayeng magi designated last designated oiba ngasai gi ekoi gi state da magi yanabam thokpa potu ngasai gi koi manufacture tawai ba natagana potu product ru puthori ba adugi state salaro ngasai gi yolu de mafam tax khumu de mafam dugi state dagi 50% at the Mukhabiraga, amok center number the allocation in Makona Torkani. This is the system of the GST. Asa, how is advocate na takpisi component ohumsi amana state ki level to lahoba paisani, amana central government to yoginaba paisani, amana integrated every mapum moina yener kataba paisani, I was in takpire. Ek asi yam chang ba yam pak chawba ek makti nati, I was himashu. Export की लोग जो हो गए मसीता चौराक न सेक्शन चाम का हुंबुद्रा का मरी गुंबदंग यावबा सुबह चैप्टर कुंगा माथुई गुंबदंग ओइबा लोइना न शेड्यूल अहुम कुतंग यावबा अदुगा एक अच्छी मक्ति वेलफेयर रुपती प्रजा सिंगी सेनमित लोन की मतंग देदी आमने है न कानबनी हाई न अखोई न ताजे मसी की मतंग देदी चुमी चुमदे मते अमतंग थंबिरम यामना फजबा फमने आई ngasai point ma suamo second round lagra khanjabane hariba exda nainariba tongan magi chapter si matungina aikoina sorana yengba yaba chapter si chapter khoigi kare hatare khoigi view si layer si hum thona thamba yai first layer na kaidoni magi procedural hatare kamai tona GST si kamai tona logo to kar kram mi do kamai tona logna bi registration kamai to hangani kamdo gani haibagi magi magi chapter magi layer ma another layer na kaino hariba sugumba system ji sathak matamda kana gumba taxpayer haida khogi pigam thokko mi se sisina kaigumba hariba sathariba procedure sathariba kano sida systems da kaigumba mango agree area haita gadi madugi appeal tongnabagi chapter ma lejari sigi chapter sina khoi chapter 17 and chapter 18 sida nei ne khogi ek masajigi aduga hariba thorom sing sathrak matamda karigumba kanagumna hairiba thorom si kaina natragna provision sigi wangmada sathrak taragadi even magi penal provision even punishment dandi ba upi ba bagi provision makak khogi chapter si yaujari sina chapter 19 da interden taw aduga hairiba amuk aina makhata jarak pada chapter nga saigi 17 19 gi matungina agi logi context aina pusin jaku matamda akhogi appellate masagi appeal provision yaw haigre kanagumba commissioner na tagna state commissioner na karigum hariba taxi lokhaliba processing sida karigumba pen ragadi agree boiriba miduna appellate authority haidana akogi state government na magi leriba state gi matungina na tagna magi pundu matungina akogi appellate authority semgani appellate authority sida akogi
Chief Commissioner of the Central Tax, Rwanda State Tugi Commissioner State Tax, Hariba, Makwe Nisina, Shaba, Adugumba Appellate Authority Mlani, Hariba Appellate Authority Sina, Kanagumba, Agriparian Kalib Mishakuna Mangon, the Agriparian Hariba information, Hangano Mitagata, Ongimanunda, Hariba, Asagi Posi, Appellate Authority, Lakabani. Ek asigi manung sida wakat pham mathang lay amasung wakat pham singsida pendraga chu mathak thongba wakat pham lay haibasi appellate tribunal pham mai da thami appellate tribunal se di mai judicial pra necessary sang okay ek asigi manung da yaujai hauji ain asigi manung da GST tax asigi manung sida da chawrakpa masigi concept history of GST lakpa object and silent feature thambigar ba sigi tungda ayanga ai ani suba guest da lakchedlinge gi mamang sidaida ai break amtang lojege impact news bu yengbi ba pumna mapu makhata na yengbi dina dum nei bisi break amtang lojege. Welcome back to the Wild Watem. Hauji Wild Watem gi makha chathajar pu oina ai ani suba guest ai gi marup Indra Kumar Assistant Commissioner of Taxes. Aigi marupta thamjagadorifina GST ki ain amadi leire mahaki chatna lonchat kanglon mayam amusu aikhogi ahan mages na takpi khare hauji GST chi G goods S services goods pu puthoiba kangbusu consumer sinaiba kangbusu ani gi marupta leiriba miyosing su tax asina chatna lonchat ama oi haina takpi rabanina hauji services amasung goods ki tax si karmaina khonggatli karmai tawi karmai apply tawi haiba simtang mayek seng nung tang ai ani subage Indra Kumar na thambisi ngai hana mutak da sigi thorju senbi ba no bu thaga chari khoi advocate na su yamna marik chumna thambi gre ta sengna masai gi ekama senbi ba eksina ngasai gi mai guideline oiraga कोई ना तौजरी सिना सिदा पीरी गाइडलाइन जिंग से कोई इंप्लीमेंट तौजबनी इंप्लीमेंट तौ बाहाइस देस्ता मरोइना मसागी पीरीबा मागी एक एंड रूल्स तिगी वांग मद लान बदी यादबनीना मस्ते पीरीबा प्रोविजन मैम सिगी मतुंगिना कोई ना मसागी मागी टैक्स मैम से स्टेट सिगी रेवेन्यू की दमकता टैक्स मैम से खोमजबनी खोमबस देस्ता मरोइना तौरिबसी कोई ngасai su हाइपेट पनबी रे टैक्स अखोई हाना हौजुसु लेदी वेट हाइबा पोची लेदी पेट्रोल डीजल दा कोई ह्यूमन कंज्यूमेबल अल्कोहल वेट लौरी सिनतबा अखोइना GST लाकु मतमदा यामना सिग्निफिकेंट होइसे कइनो हाइ मतमदा इनडायरेक्ट कोइना ngасai पनबिगे इनडायरेक्ट टैक्सेस मखल सेंटर ना लौरम बट अखोइगी मखल मापन नमगा स्टेट ना लौबो मखल निपान नमगा सिपुला पुंजल लगा टैक्स तरागा तरियत सिपुला मुथखिबने This is common no in a man, the Kangi service tax kind of center government lorumba. State no goods the ayam deal torumani. The saying the Hiragadi state china GST locking among the goods key tax in lorm the sell tax hygiene, the vet hygiene, the evaluated man. Adoga central government ayam services the consent. The Hojiki goods services punzanaga goods and services tax highway one. I don't know one nation one tax kind of pull up punzan give. Other Howjik lakpa conditions tang say goods haibasi yam laiba mongda ai khoina min na uraga thiengba yaba pot ka tangible loiba items singina khoina goods nenam lawran intangible loiba ai khoida thengba ngamdaba uba ngam khoina ubadi ngamdaba du transaction ji dawa consideration ji dawa sugumba singina khoina services nen lawi ado tax ti khoi hojik goods wegera services wegera tax makhal standard oina tax makhal manga ni leis standard oina ina standard oi bahida koi gi item khare lei tax no logdaba nong gi chana thakna bai koi gi nungti gi koi gi chana thakna chinja bazar di yoli bin jang na pi sum ga shu tax lobo nate adu natabada kitang amuk tax 5% tax lobo khare lei ko chini cha khara ga common man asina bai dare 5% lobom lei mathang da 12% na lowa item khara mung lei mathang da 18% lowa item mung lei khara mung lei mathang da 28% lowa item khara mung lei aduna item sing si khoina kamaina classify tawi sumaina khoi gi 5% lowa item khara 12 lowa item khara 18 lowa khara aduga 28 lowa na item si khoi sumai khai do standard hoina
ꯑꯗꯨꯒ exempted nil namta lawdaba kharaga sumaina laiba stage ta tax si kamaina tawge ham tabda sigi mathakta koina CS na amusle CS ai besina ngasai gi khoi gi gari gumba luxurious oiba khoi gi sin items kumba sugumba da yam CS habi ado 28% ki tax si GST je 1st July 2017 ne implement tor matungda 28% की category da leram ba item se adu ki mati handaraktan hojik se yam sati na handagre hojik haidi mayam gi nungai na ba common man ji gi nungai na be damuk ta ko hojik le hori jongli luxurious oi ba item khara and then khoi gi khara khoi gi sin goods na tobacco gumba haksang son be ba su ba item sin ta 28% tak item kya leitre aduna hoji item 18 do ayam ba chingthare 18 dagi 12 ayam ba chingthare mai tongna tax makhal sing se khoi hoji in the future coming future is masi khara amung club torga masi gi amun light ho na honari and state ta khoi gi masi gi principle am khang lei GST gi principle se destination based tax ai moi my principle of the GST se and principle si gi matung ina consuming state si the tax yam chatli haiba ma khoi na khangmang Manipur si koi na sum yeng matam dai koi si koi gi manufacturing unit si leje daba lairaga su swagi local loina product to wa aduna koi gi yam about 80-90% of the koi na consume to riba items si koi gi Manipur gi wang madi puslak pai badar koi je consuming oi state roin to wa aduga koi gi government office me am si consume to aduna consuming state oi banina koi da khudong chabang khak lai si kai mai matam da tax koi yam phange masagi magi principle do koi da chana bai dar aduga manufacturing state singina my principles gi against the leidana moina tax si khomba da moi se yamna shortfall lei moi yam nem dai aduna state yoiragadi revenue ki point of view da haragadi koi hana vet leiramba tax collection ji for example 16-17 financial year da koina khomang am is around approximately 500 crore harasi adubu housing 2018-19, 17-18 the 700 crore. Khomaga 2018-19 the we reached around 950 crore. Almost 1,000 crores. It's a financial year and it touched the woman. Aduna I quite uzeri si kaino matam the state ki revenue da sudden jump ama lak pasi GST si ekoi state ki wera yamna revenue point of view da yamna kana ba pone na koi lojai okay, you know, the peak of state stage they 1,000 crores within 2 years the 500 crores mo 8 to ngam bai sa this state sigi oi ga di yam sa thi na kui kana ba mani haidna logje matang ta question ta ga tham jo hauji tax thi ri ba mi sing si kari ga thiram ba adu matam khar le pa ba adu tinga sagi penal provision lom da changa aga lawyer da ayam lak chege adu magi filing retail filing gain leiba adu tax khongot pa style sing mawong motor sing di kam do smai to bune akoi gi se GST have se online system ne masi ma yam nungai ba mana online system have di pura masi computerized system hek mi amana akoi gi registration to gi point on panja huye ko registration to wa ba matam da akoi gi state ki ani khai do northern states ki ama northern except assam yaw da aduga bigger states ki ga koi ki threshold nam le threshold an koi turnover an ai ngasi dukan am phame ngasi karbar am toy pot am ya sare na hekta ma ji register ta godong nate magi chahi amagi magi yon ba magi turnover an koi count to magi turnover na 20 lakhs yoragadi ana 10 lerami mamangi 1st April lagi masi 20 yora ada 20 lakhs and above oiragadi ma ji register ta wa ne koi na mandatorily adubu GST sigi yam nungai ba concept am khagle adu masi concept se aina explain to the technical lawyer ni aduna kaido ga matam da volunteer oina masana ai je 20 lakhs urga su ai di masi khudong sa je pami haraga di ma voluntarily dum register to da kai kai leite adu aina nga sa hai je registration to da gi hona mana hawk to se online to loin to dong akoi ga ma ga interface ke su le just direct ma dum akoi gi common portal num le www.gst.gov.in adu sangani register to rani my document khara upload to ran adagi di register to ga kawbi roi do am khatang mayam thina tawrisina bank ta loan lo salu bada register to salu re adagi di kana gumba khara loan pigina kem lakpada GST register to di yadre adana ai to salu re magi threshold kari kara khang dabida ai di thaina gi concept on register to raga di adum pham lei rage na leiba
हौजिक न लाइसिना रजिस्टर से हेक तौगिबो नुमितगी अखोइना मासे काउंट तौबो हौरनेबा मासे अदुना माने रजिस्टर हेक तौग्रबा मासे अखोइना रिटर्न अमा फाइल तौदबो यादेबा कंपल्सरी रिटर्न से अखोइना मखल अनि थोना खाइदुए माने रजिस्टर तौ मतमदा ऐसे कंपोजिशन द लेजगे ऐसे अपिक बिजनेस ने इन तौजबी बिजनेस ने मचानी यामना पिक बिजनेस ने हाइजरगदी माने कंपोजिशन द लेजबो याय कंपोजिशन लेबसिना था अहुम अहुम की रिटर्न फाइल तौदो अदुगा टैक्स याम नेम न पियुने अदुगा अइना रेगुलर ओइन तौजगे हायरगना था खुदिंगी मा रिटर्न फाइल तौदबो यादे अदो कनागुम खरना खंगदबदगी अखोय अवेयरनेस यामदि तौबनी खबर दा हापतना खोतना खोय अदुम हेक रिटर्न फाइल तौ हौजि तांग कोन योरपदा खोय अवेयरनेस खरा चथजरनी हाइबदी पब्लिसिटी कर अदो एवरी से आई हौजि सी अक्टोबर थानी अदो एरगदी केदौनी अक्टोबर तांग कोन से सेप्टेम्बर थागी रिटर्न फाइल तौदबो यादे मसागी अखोइना तौदोइसे अदो ममांग थादुगी तांग कुन बगदो तौबदोबा तांग कुन सि नोंमेक लांगी मतमदा माना माजे ट्रांजैक्शन अमत तौदे आइदी नीलनी आइदी पोट लेरुदे आइदी वनदे हरगसु लुपा कुन फाइल दानेब नोंबदा 20 रुपीस पर डे कइगो माना पोचे योले लेरुरे पैसा खरा ट्रांजैक्शन तौरे हरगदी लुपा यांखै फाइल दानेब नोंमगी अदो मसी अप टू 10,000 नि मैक्सिमम टू 10,000 नि अदो सि कमाइन तौगे हाय मतमदा प्रजाजिना रिटर्न फाइल तौबी कंसेप्ट सि लेतबा हाइदारे आइडिया सि लेतबा अवेयरनेस से पीरगसु मोइना खरा एवे ओइदे हाइदारे अदुना कइदोगे हाय मतमदा हौजिक सिदा लाइसी रिटर्न फाइल तौहौदबगी मसागी इंटरेस्ट लेट फीस हाइदारे को मसी यामबा अदुगा सुगुम्बा सिंगसिना कइदोगे हाय मतमदा अखोइदसु याम अचो पोलम मम मोइबा मोइना रिटर्न सु फाइल तौबिरक्तबा टेक्स सु थीरकपसु नतबा अदुगा अखोइगी database tadi moi sum jam selak aduna aikoina mayam all india gi context yeng no tam de manipur gi return file da masing je kya no percentage da khujak de name le adi kana da mayam am register tor option ba sugum basinani adubu kaigumba kan da government ani ra web tawre masi je ahan ba gst have se masi ahan ba pot ni masi mayam na khang da ba gi ne na khoi gi hantak ki chakhiba 2018 gi september bhokta return file to hold the sing se moi gi di web loi to bi gre ngakpi gre karai ho akoina madu karai ho akoina chan halami 31st of march po akoina madu accept to biram me ko mai to na matam gi web to birame ado government ki td government ki joji register to ri ddo mayam si koi government ki office ki ddo mayam ji register loi to ri ni moina tds kak pagi ado moi gi su lupa cham ni moi di let file moi di tang tara ji hen to ki ba ado mai to moi gi so to web to ra october web to ra october sorry anda ki august web to ra mai to na koi government matam du gi gst council na masai gi mai gi decision je lauraga matam du web ti dum to bi da chali to bu aina hygienic body system da computerized to ra ni na once computer manung da lei yo potu ma de koi ngam de ado ma na ngasi thengna lai man pata phibam thok pa ma gi fees to thibin da na koi na makha ta na return file to ya de sima khata ne thamjani acha hauji ani suba round da akoi ukil da mung lak chere akoi hauji guest number 2 na takpi khibis the punishment per day da lupa kun let fine guma kari guma gi subu sum mayam si lere ngasai mamang gi round da advocate na takpi khibita penal provision lei penal provision si leirabani na while sang aman leigani masi karam authority da sinabake madum tanga mayek sing takpiram amfani masagi akoina leigadoriba masagi penalty natragana punishment si khoi makhalani thongna pi amana by way of khoi gi fine haitare or another mana imprisonment adana ngasagi hariba penal provision si entertain torpu matamda khoi gi leiriba manipur goods and service tax eki matungina khoi gi judicial magistrate first class tagi di ta daba amana madu trial chathagadabani hariba sugumba ngasagi khoi for example khoi kanuna panbigre khoi resource person kanuna panbigi bai matungina hariba kana gumba mana mai gi karigumba suppose registration toru matungda mahakse intentionally obi or kanu obi mana thibam thokpa posi thidraba aware oidabadagi natragana intentionally thibidraba or natragana hairiba ngasai mana kaigumba invoice audana po yoli ne yonthoma ba adagi suppose asaba invoice orkanda hek mana po to hek kanu khogi information piri ni kan hek samitarom ba sugumba tong category khar legare offense haidi khogi gst gi makha da kan kramasi offense ogedage aduna hairiba offensing si khogi CRPC ki matungina magi provision chapchana aduma trial tawani hairiba sio lariba offense ki dima cognizable offense ne compoundable offense ne aduna so long magi maximum
punishment se up to 5 years for magi imprisonment pi ya aduna makha tarak pa mai ton ba case tu na kitang sida koina sigi hoji kele ba hours de koina one by one koina haru da kitang time factor matam ga khara leje da baga aga sina panel provision to gi chapter ma legre aga ngasai gi appellate ki koina ngasai gi thami da appeal de so du ngasai gi no to jibsta kitang mayam na hena appeal sikata sikata ge kitang kai gumma pen da soi leina ram gani ada ai ngasai gi ba appellate authority ba ma state ta ngasai gi hari ba mi ani na sawa appellate authority ma legani हारिबा appellate authorities na taraiba decision do karigumba mu pen daga di akhoi appellate tribunal haidana tongana akhoi ex ki makhada amang yaujari हारिबा tribunal si makal ahum thona category ahum thona lebi hai one is national level appellate tribunal haiba ma another is regional tribunal haiba ma aduga ahum subana state or union territory tribunal haiba ma हारिबा national tribunal sida kanana preside tawi kanana lita wada khabda supreme court ki judge zamana on tagan oiri ba tagan warma ba judge zamana hariba tribunal sigi president wagani aduga atopa mana judicial member haidana akhoi gi high court ki masai gi suppose I am masai president do I president only high court ki supreme court ki kanu da justice te obiya doiche akhoi gi high court ki khoi gi kanu chief justice natragana sahi manga dagi tadana high court ki judge orma ba adugumba miyo yamana hariba president ki phamje category humse gi misina president national president oigani aduga judicial member haiba miyawani judicial member sina kana nogada da akhoi gi high court ki judge ama natragana district session judge oramba adugumba high court ki judge oiba qualified orba mishagama natragana sugumba akhoi gi judicial services da sahi ahumdagi tadana se koi additional secretary ki commissioner ki level da thabuk torama ba miyo yamana hairiba sugumba judicial member si logani duga technical koi gi member haidana central government ge ma state government ge ma hairiba miyo marisina component ra kanda koi tribunal se legani likewise regional ge su mafangada wai thangada ge state si gi joina koi provision si matu na koina state ta sugumba tribunal lama appellate tribunal me lingba ka waraga di sena ngasai with the permission of the center koi gi state sida matadi president kana marga ham tamda koi high court ki judge on tagana sagi judicial member ki laiba adugumba miyo iduna hariba koi state ki level de legedori ba union territory level de legedori ba askum laba tribunal asigi koi membership oigani aduna hariba masigi system se sabchana koi civil court amda chathariba adumak chathagani hariba appellate to mangwa opportunity being hard pigani whatever manang haining iba magi pen diba khudimak to loina bak thamba yagani aduna as good as CPC the leriba procedure sing provision khudimak to loina ba hariba tribunal ne adopt tawani adu in case kai mistake pellet gadi koi prefer to appeal before high court then supreme court magi dum provision tu ina leije sina koi magi remediation adi legal knowledge lairaba singna while bichar gi thau sing pugani haibini in short aduga kanagumba tax theudaba natraga tax aware oidaba natra intentionally tawdaba sigi penal provision sigi makada procedure ma laigani masi CRPC criminal code procedure gi makada magistrate ki court tawgani masdegi pamak amadi pamdaba thogana mathang appellant court sing haibidi tribunal sing laigani haibisu me am sengna takpire therefore hoji ekoi watem gi thorumda changjinjarapata GST gi ain asina praja singi nungaina bugi damakta tax khomna na bugi damak linkat khiba semgat khiba amachung chatna giba ain amani haibisma mek am senge ain sigi makhada pot yoliba pot puthoiba kangbu singi su tax khomgat chanaba kanadagi consumer singdagi haibisim su akoi guest number 2 na yam sengna takpire hoji aikoina aroibada GST si laibadagi market natraga dukanda pot ki mamal hele haina lana loramba sima lobida roi haibasima ngasi aikogi while watem gi thoram asidagi phongdok chake masi ek khudimak ain khudimak chatna lon chat khudimak welfare state oinana bani maram maduna aikoina while watem gi thoram da aikogi hak khangsi aikogi niyom khangsi loinana niyom singsibu aikoina व्यवहार तौसी रेस्पेक्ट तौसी तंगदु लेताबा समाज मा ओइनना बगी दमकता लैरिबा आइनि हाइबसी थमजबगा लोइनना ngasi gi wild watem gi thoram asi matang aswaide losinjage mathang thagi ani suba irai amasu mari suba irai da amu unana bagi damakta ngasi gi damakta di kainina banda thang nijari